Praise the Lord. Hallelujah. খুচি নাই। ning arong ave. যেতিয়া মানুহ খুচি নহয় না, কথা ক'বলৈ মন নাই। এনেকৈ lang ye pe. Mane ning arong pilo. Eko, di. Arni si ning arong so ning arong pik. Asopo, piso ena po pulo ne hem kevang. Kaningje. Aning arong kam te, oh, nangli nangdun vek nangji sar, ekdom ho, pu ekdom nang, dak kipu aning arong pen. Aning arong ke song. একটা মাইকী মানুহ আছে, তাৰ ল'ৰা বিয়া হ'ব, ছোৱালী আনিব। মোকে মাতিছে, "আপুনি আহিব লাগে ছাৰ," বুলি ইমান খুচি। Ning arong ahut ke monit, di, মনে মনে নাথাকে না। খুচি সময়তে মনে মনে নাথাকে। মই বি প্ৰথম বাচ্চা পাওঁতে, "Oh, praise the Lord. Eko ne pinso solo মই মতা ল'ৰা পাইছে, অ'," বুলি মই মানুহকে কৈছে। আৰু মই তাকে খিলাইছে। খুচি না? যেতিয়া খুচি হয়, তেতিয়াতো বেছি ঈশ্বৰকে মাতিব, ধন্যবাদ দিব, খুচি হ'ব। সেইকাৰণে বাইবেলতে লিখা আছে, ঈশ্বৰৰ লগত আমি খুচি কৰিলে, আনন্দ কৰিলে, আপোনাৰ যিটো মনৰ ইচ্ছা, সেইটো পূৰণ কৰিব কৈছে। Amen. Amen. Nangli jongsi Hemphu along ning arong chipidunlo tangte, nangli akar-i ason an nangliphan Arnam nangpiji. Amen. Amen. Matha ni. Jongsi আমি খুচি কৰি, ঈশ্বৰৰ লগতে খুচি কৰিব নোৱাৰিলে না, আমাৰ ইচ্ছাটো পূৰণ নকৰে। এইটো বাইবেলতে লিখা আছে, তোমাৰ ইচ্ছা মই পূৰণ কৰিব। Aning arong chipi nangji. আমি ফূৰ্তি কৰিব লাগে ঈশ্বৰৰ লগতে। গীৰ্জা ঘৰতে আহিব, ভাত নোপোৱা মানুহ নিচিনা, না? শক্তি নথকা মানুহ নিচিনা নহ'ব। ঈশ্বৰ ওচৰত অহাটো খুচিৰ পৰা আহিব লাগিব। আৰু যিমান aning keduk pen kevang nangne do. Aning arong pensi kevang nangpo di. Nang kevang ya ta, nang kengkam laso itu কেনেকা গীৰ্জা ঘৰত খোজ কাঢ়িব, এইটো চাব লাগিব কৈছে। এইটো চাব লাগিব কৈছে। যদি ঠিক নহয়, দিগদাৰ আছে। ঈশ্বৰ ঘৰ, Arnam hem kevang ke kengkam ta chelang nangji. Nang kachijor he di. কাৰণ te pi kedam ho. মই কোৱা নাই, এইটো গীৰ্জা ঘৰত প্ৰৱেশ কৰাৰ কথা কোৱা নাই মই। De. Girja hem kevang, nanglut ta batai tin si ekdom chepangthir ani kengcham nangji, phan pu pudam kali. আপোনাৰ অন্তৰৰ মন্দিৰ আছে, ঈশ্বৰৰ মন্দিৰ আছে। তাত যেতিয়া সোমাব, আপুনি একদম মন পৰা। বাইবেলে কৈছে, বাইবেলত pulo, nangtum nephan karcho ahut, nangtum kardomji ahut, nelong kevang ahut, ahok lapen karjong, আত্মা আৰু সত্যৰে মোক স্তুতি প্ৰশংসা কৰিব লাগে। সেইটোৱে কৈছে। আমাৰ জায়ন মণ্ডলী মতাটো কম হ'লে মাইকীটো বেছি আছে অ'। না? হা? মাইকী বেছি আছে। মতাটো কমতি আছে। ক'ব নোৱাৰে মই। Nimarli atum মহিলাবিলাক হে, যীশু খ্ৰীষ্ট ক্ৰুচত ওচৰত যোৱা মহিলাবিলাক। হা? যীশু খ্ৰীষ্ট তেল সানিবৰ কাৰণে যোৱা মহিলাবিলাক। বাইবেলতে চব লিখা আছে। যীশু যেতিয়া উঠিলে, জি উঠিলে, Jisu aphan cross adung kedam patibom dam arloso atum. Jangthu patip damji kedam arloso atum. Thiri kedamsi Jisu Khristo kethurtang alam kachinidam ta arloso mar atum, pinso atum kali. মহিলাবিলাক, হে? যীশু খ্ৰীষ্ট পুনৰুত্থানৰ দিনা মহিলাবিলাকে কৈছে, "মতা যোৱা নাইতো।" পিতৰটো নে, হা, ডাঙৰ শিষ্য, হ'লেও যোৱা নাইতো। এই মতাবিলাক গীৰ্জা কমতি আহে তো, মাইকীবিলাক বেছি আহে। Halabangso ahut pensi Neli mo ta matha bom, neli hem son nangtum nangpu alam matha bom. Neli hem son ningje biar. Ani mari atum bira do ningje arnam adom nangji. Mohila Deborah nisina hobo lage na. Deborah ta ekdom jujaru kachedan abang. Arloso. Esther. Arloso. Amethang akhei aphan kepi jo, Esther tu maiki ase, hoilebi তেওঁ নিজৰ মানুহ ৰক্ষা কৰিবৰ কাৰণে তেওঁ বিয়া পাতি তেওঁ ৰক্ষা কৰি দিলে। নিজৰ মানুহ aphar pathi longledetlo, monit atum pathi longledetlo. Ahotur mati bang akoriso pathi tu long. Nahok ta arloso atum, jot bele mohila. Lasi nangtum nimarli atum pen neli hem sor pulo. Nangtum vangnon, Bible porhinon. Dei. Bible angdengpi 1, 1 pen 20, puta porhinon. Anke nangtum dak alam tharlinon. Tharli thede. খালি বাইবেল পদটো পঢ়িবি। যদি কোনটো পঢ়িব? যোহন 1 অধ্যায় 1ৰ পৰা 20 আমি পঢ়িব ক'লে এইটো পঢ়িবি। তাৰ পাছতে প্ৰাৰ্থনা কৰিবি, হা? প্ৰাৰ্থনা কৰিব লাগে। প্ৰাৰ্থনা নকৰা জেগাতো দিগদাৰ আছে। মহিলাবিলাকো দিগদাৰ আছে, মতা মানুহো দিগদাৰ আছে। Nangtum matha tha, nangli penang atum nangtong do de. ক'ত ক'ত পাহাৰতে কাম কৰিব যায়। আপুনিতো ঘৰতে থাকে না? আপোনালোকৰ কৰ্তব্য, আপোনালোকে আহি প্ৰাৰ্থনা কৰিব লাগে। দেই? তো আপোনাৰ ল'ৰা ছোৱালীৰ কাৰণে প্ৰাৰ্থনা কৰিব লাগে। Lasi mohilabilaktu, mohila arlosomar atum akenangsot do kachingrum. Mohila fellowship tu bahut dorkar hoy. ইয়াত মহিলাবিলাকে, "সেই এইটো মাইকী বেয়া, সেইটো মাইকী বেয়া" কথা ক'বলৈতো সময় আছে। হ'লেবি ঈশ্বৰটো ভাল আছে ক'বলৈতো সময় নাথাকে। হয় নহয়? Itum ha arloso heno, ti ha arloso heno kechipu apor do. Bonta Arnam ke mesen nero nangji pu abang apor ave. Ti pulo? Apor ave de. Apor chipi theke de. সময় দিবলৈ টান পায়। মতা মানুহ বি 1 ঘণ্টা সময় দিবলৈ টান পায়। ময়ো টান পায়। গৰম আছে, মই নাযাব। না? বৰষুণ দিছে, মই নাযাব, সময় দিবলৈ টান পায়। হ'লেও আমাৰ জায়ন মণ্ডলী মহিলাবিলাকতো ষ্ট্ৰং আছে। Nangtum tangrak pu neli chini. Bonta nangtum kapangtangtedetji akam klem abang do. Halabangso abang chedanji aphan ke Arnam abang. আপোনালোকৰ যিটো সহভাগিতাটো ভাল, আপোনালোকে কৰিব ইচ্ছা আছে, হ'লে নকৰিবৰ কাৰণে, শক্তি নিদিবৰ কাৰণে একটা আত্মা আছে। সেই আত্মাৰ লগত আপোনালোকে যুঁজিবৰ কাৰণে আপোনালোকে ঈশ্বৰৰ তৰোৱাল ল'ব লাগিব। ঈশ্বৰৰ তৰোৱালটো হৈছে ঈশ্বৰৰ বাক্য, Arnam alam, ঈশ্বৰৰ বাক্য। বাইবেল পঢ়িব লাগিব। মহিলাবিলাক বাইবেল পঢ়িব লাগিব ইয়াতে আহি আৰু প্ৰাৰ্থনা কৰিব লাগিব। তেতিয়াই হ'ব, তেতিয়াহে আমাৰ মণ্ডলী ডাঙৰ হ'ব। Lasi pini neli nangtum pen kachethanji alam thihek pen চমুকৈ ক'বলৈ দুটা কথাই ক'ব আজি মই। চুটি কৰিব। Soni alam si neli thanji ninghan. Labangso alam abang ke ilitum isipet. আজি মই ক'বলৈ হ'লে ইউনিটি কথাই ক'ব বিচাৰে। ইউনিটি। Isipet, ning isipet pen kedo, ning isipet pen. La-an arlosomar ke-ong, la-an apinsomar ke-ong, Zion amondoli kedo-an atum isipet pen kedo akenang do. Kania Bey arong along kedo amonit atum an isipet kedo nangji aron do, lapen akenang do. সৰু সময়তে কিতাপে পঢ়িছে, চবেই পঢ়িছে না? মৰাপাট, তাৰ কিবাটো বাকলি গুচোৱাৰ পাছতে মৰাপাটটো ছিঙিবলৈ হয় না? Pack, pack, pack. Ektaটো. Morapat ahong ke nimdetpo. Ahlumdet aphi. Halaso apong abang ke kanglok joike. Isivet ke di, inglok petpet di. Inglok petpet un. Lasi kitab along pulo, isivet pu kapangrum nangji alam abang ke kethan nang ke lo nangvantha pulo thanlo. Isipet moral, that is called moral science. Mane, itum a-ot adur aphan kethan. Lasi hadak pulo, isi inglok tha pulo, inglok petpet. Kanglok tha apot van ra nangpadum het ra, rak het ra inglok tha pulo. Amat inglok un-edet. Laso atum arjulonglo kedo di. Arjulonglo kedo di. আগতে একটা একটাতো ভাঙি ভাঙি যাইছে। আৰু মাষ্টৰটো কৈছে, আৰু এইটোতো চব জমা কৰি কেনে বান্দিল বান্ধিবি। বান্দিল বান্ধা পাছতে, ৰছীৰ লগত বান্ধা পাছতে, ছিঙিবি না ক'লে নাপাৰে। কাৰণ কি? একটা নহয়, বহুত আছে। Isivet kedo pulo, ihongvet kedo pulo, paping durlo, inglok un-edetlo ke. পৃথিৱীতে বিশ্বাসীবিলাক, যীশু খ্ৰীষ্টক বিশ্বাস কৰা লোকবিলাক, তেওঁ যে মোৰ ত্ৰাণকৰ্তা বুলি বিশ্বাস কৰা, ne kapejok abang pu, kedeng lapen kekroi atum anke, atum anke, latum anke ilitum chelangpetsi. Komat pen chelangpetsi ke? Jisu Khristo pen chelangpetsi. Jisu Khristo pen chelangpetsi ilitum isipet aning pensi donji. আমি ঈশ্বৰৰ যীশু খ্ৰীষ্টৰ লগ হৈ, তেওঁৰ দ্বাৰা, তেওঁ হৈ বিশ্বাসীবিলাকে ঐক্যতা, ইংলিছ, অসমীয়াত বহুত এইটো হাৰ্ড ৱৰ্ড হয়, একতা হ'ব লাগিব, একতা হ'ব লাগিব। কাৰণ Romans chapter 12:5, it says, Roman aningpi 15 along pisi dun pulo, do nangji ma do nangne. Aphrangsi neli nangtangtong kethanji alam helo je, প্ৰথম কথাটো হৈছে, kekroi atum, বিশ্বাসীবিলাকে যীশু খ্ৰীষ্টলৈ সহভাগিতা হৈ, তেওঁৰ লগত বান্ধি, তেওঁৰ লগত থাকি আমি একতাৰে থাকিব লাগিব। এইটো ঈশ্বৰৰ ইচ্ছা হয়। গতিকে ladak pima ilitum ongdung seta, ongdung seta, Bey, Kro, Bey, Terang, Karbi, Bihari, Nepali, Uriya, যিমান জাতি আছে, বিশ্বাসীবিলাক বহুত হ'ব। আমি চব বেছি মানুহ হৈছে। ৰোমান 12:5 পঢ়িব নেকি? যোনে যোনে পায়, সোনকালে পঢ়ি দিলে ভাল, তেতিয়া সোনকালে শেষ কৰিব পাৰোঁ মই। Roman chapter 12, verse 5. 5. 5 মই পঢ়ি দিব। ঠিক eneka nisna ami khan bishi thakile bi Christian laga ekta gao laga alag alag bhag khan ase. Aru ami khan ekjon dusra jon logote mili kena ase. Amen. Amen. আমি বেছি আছে ইয়াতে, নেপালীও আছে, কাৰ্বিও আছে, বিহাৰীও আছে, আদিবাসীও আছে, অসমীয়াও আছে, চব আমি অনেক হ'ব পাৰে। বিশ্বাসীবিলাক বেলেগ বেলেগ অনেক হ'ব পাৰে, অনেক হ'ব পাৰে। Arloso dak pinso, মহিলা হ'ব পাৰে, মাইকী মতা হ'ব পাৰে। বিশ্বাসীবিলাক কথা কৈ আছে। আমি অনেক, অনেক, itum do-o. Karbi Anglong along pisi pulo. Pima ilitum ongdung seta, Khristo pen chelangpetsi, ilitum abang arpum ke isipet, lapen ilitum athan anta lahin lahin athan lo. Amen? Amen pusi nangti? Amen. Amen. Mai, asi thu ni, ni arong ane ma pe ma. মই শাদী নকৰা আগতে মাইকী মতাটো একটা নহয় বুলি ভাবে। এইটো মাইকী আছে, মইতো মতা আছে, গতিকে মাইকীয়ে থাপৰ মাৰিব পাৰে, এইটো ভাবি পেলাইছে। আজি মাইকী lo, nepi nepiso, nepiso elote ne, বেলেগ লাগে। Lapen arte chok thang chok, ne jakong thetan ke. Oh. হে? সেইকাৰণে মাইকীকে মাৰে। কিন্তু বাইবেলতে সদায় কৈছে, মাইকী মতাটো একটাহে আছে কৈছে। শাদী কৰা পাছত। Lason thaksi, যীশু খ্ৰীষ্টৰ বিশ্বাসীবিলাক যীশুৰ লগতে সহভাগিতা হ'ব লাগিব, একটা হ'ব লাগিব। Isi nangpo Jisu pensi. যদি যীশুৱে কৈছে, "মই মণ্ডলীৰ শিৰ, head, mondoli aphu ke ne helo" pulo tangte, and then we are his body, his part of his body. Itum ke non kalang jongsi mondoli aphu pulo tangte, nangli lapen neli ke alangli abang arpum lo. Abang arpum lo. Lutledak pulo itum athan ke do. Alam kaningje doji. Belek belek bhakha manu hobo pare. Kuwa manu hobo pare. Lason amonit do tahai. Bonsitame ladak ke itum ketheklong nang kachini nangji abang ke je itum athan lahin lahin athan lo. Komat pen lo athan lahin lahin athan lo puke Khristo pen kachelang pen pen apot. এইকাৰণে কিছুমান লোক কৈছে, "এইটো নেপালী মানুহ আছে, এ আদিবাসী, এইটো কাৰ্বি আছে," কৈ এনে বেছি বেলেগ বেলেগ কথা ওলায় না। "এইটোৰ লগত নাযাবি অ, এইটো কাৰ্বিহে আছে, এই সিহঁতৰ লগত এই নেপালীহে আছে," কয় না। কিন্তু আমি কোনেও ভবা নাই যে আমি যীশু খ্ৰীষ্টৰ শৰীৰ হয়, আমিও শৰীৰ হয়। Part of his body. আপুনি হ'ব, তাৰ চুলি হ'ব পাৰে, তাৰ আঙুলি হ'ব পাৰে, তাৰ নাখুন হ'ব পাৰে। হে? যীশু খ্ৰীষ্টৰ pilama artho uthai lo nangli ke. Jisu Khristo along nangli kachelangdun pen apotsi nangli ke abang arpum along athan lo. আজি খ্ৰীষ্টানবিলাকে এইটো বুজা নাই। এইটো বোলে এইটো কোনে আছে? হে বিলিভাৰ। এইটো কোনে আছে? এইটো ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট। সেইটো, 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 সেইটোৱে কৈ থাকে। খালি ডিনমিনেশ্যন কথাই কৈ থাকে। কিন্তু বাইবেলৰ কথাটো কোৱা নাই। ডিনমিনেশ্যন নহয়। ডিনমিনেশ্যন নহয়। ডিনমিনেশ্যনটো আপোনাৰ স্বৰ্গৰ ৰাজ্যলৈ নলয়। যে ডিনমিনেশ্যনটো যীশু খ্ৰীষ্টৰ শৰীৰ নহয়। যীশু খ্ৰীষ্টৰ শৰীৰটো হৈছে বিশ্বাসীবিলাক। Those who accepted Jesus Christ. Jisu Khristo aphan kedeng tang atum aphansi alanglitum si lake Jisu Khristo abang athan lo. আমি তেওঁৰ শৰীৰৰ অংগ হয়, অংগ, অংগ। বুজি পায় না অংগটো? হাত ভৰি হ'ব পাৰে, আঙুলি হ'ব পাৰে, নাখুন হ'ব পাৰে, দাড়ি হ'ব পাৰে, এইটোও হ'ব পাৰে না। হে? যীশু খ্ৰীষ্টৰ অংগ। আৰু প্ৰথম কৰিন্থিয়ান 10:17 পদত কি কৈছে? প্ৰথম কৰিন্থিয়ান 10:17 পদ। Arleng pori tha mane longpo de jo Akhomiyat, এইটো নাগামিজ না? পঢ়ি দে, নাগামিজে বুজিব। না? লং না? কৰিন 10, প্ৰথম কৰিন 10:17। First Corinthians chapter 10, verse 17. 17. তাতে একটা হে ৰুটি আছে, আৰু আমি খান বেছি মানুহ খান হ'লে বি একটা গাও আছে। কিলে ক'লে আমি খান সব একটা ৰুটিকে হে ভাগ কৰি আছে। আমেন। একটা ৰুটিয়ে ভাগ কৰিছে। কোনে ৰুটি আছে? যীশু খ্ৰীষ্টহে ৰুটি আছে না? যীশু কৈছে, "মইহে জীৱন ৰুটি।" I am the bread of life. যীশু খ্ৰীষ্ট বোলে ne chithe him ne helo. আৰু সেই যীশু খ্ৰীষ্টহে আমি তেওঁৰ লগতে থাকি আছে। সেই ৰুটিয়ে খাই আছে। Halaso ahim si chonbomlo itum. Jisu Khristo aphan kecho mane Jisu Khristo aphan kekroi, kachodai, kachiki. Laso ateng kengkam chejor helo. La. Amen. Amen. আমি সেই ৰুটিয়ে খাই আছে। কোনে ৰুটি? যীশু খ্ৰীষ্ট। Arleng alam pen ne poripo. Him eplangvet apotsi ilitum ongdung seta ilitum abang arpum ke isi pen. Thangbak ma ilitum kadokave la elongpet ahim si. Eplangvet ahim si chodun tanglo. Chodun longlo. Amen? Amen. Wow, wonderful. Ne? আমি বহুত মানুহ আছে, কিন্তু পিঠাটো এটাহে আছে। Eplangvet mati. Ela eplangvet ahim ke pulo, Jisu si pulo. Nelo chethe ahim. মই জীৱনৰ ৰুটি। I am the bread of life. And that bread we are eating together. Eating মানে আমি একেলগে বিশ্বাস কৰি আছো। যদি ক'ব ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট বিলাকতো বাপ্তিস্মা কৰাটো বেলেগ ডক্ট্ৰিন কথা ওলাই দিয়ে, কিন্তু ঈশ্বৰৰ ডক্ট্ৰিন কথাই ক'ব লাগে, বাপ্তিস্মৰ কথা নহয়। ঈশ্বৰৰ ডক্ট্ৰিনটো কথা ক'ব লাগে, বিশ্বাসৰ কথাই ক'ব লাগে। কিছুমানে যীশুৰ কথা নকয়। আজিকালি এনেকুৱা ধৰ্ম ওলাইছে নহয়, যীশুৰ কথা নকয় আজিকালি। যিচুটো অহা নাই বুলি কৈ দিব। Non খ্ৰীষ্টানবিলাক প্ৰচাৰ কৰি আছে। আজিকালিতো ক'ব যীশু খ্ৰীষ্ট ke arloso le konon ke pusi pu. Ha, ha. শুনিছেনে নাই? যীশু খ্ৰীষ্ট ke arloso non ke. Aphrang ke pinso pu. Non ke arloso. এইটো বি আছে তো। যীশু খ্ৰীষ্ট এতিয়াতো মাইকী জন্ম হৈছে। চাইনাতো ওলাইছে। আজিকালি কাৰ্বি আংলং বি ওলাইছে হ'বলা, এনেকৈ কথা। নাগালেণ্ডো ওলাইছে। দেই, arloso, arloso. হ'লে বি, ইয়াতে আমি যীশু খ্ৰীষ্ট him eplangvet apotsi, him eplangvet apotsi. Kepejok abang ke inutvet যীশু খ্ৰীষ্ট helo. 12 অধ্যায়, 12 পদতো লিখা আছে। এইটো বিন পঢ়ি দিবি, নাগামিজ পৰা। 1 Corinthian 12:12 পদত। Ba, Asia Korinth 12:12 along pisi puthot. 12:12 আছে না? 12:12। পঢ়ি আছে। Krista he ekta gao ase, jun laga bisi alag alag bhag ase. Jiman alag alag bhag thakile bi gao ekta he ase. গাঁও এটা হে আছে। Amen? Amen. Pe atum, nangli lasi chipi tang. Mane aphi det ma. Nangtum ari chipi det ma mane aphan. Chitekang bom. Nangli along dolo ke diari hedi. Laso ari ke pilo. Nangli ta aphan. Ma pulo pipo. Apa aku masih Israel bethak athai lo. Jadi, kethak athai lo lagi. Nangli pak lo sira po, nangli bang si pipo. Chere tu ko de, chere tu. Kam klem chere tu de ko chere tu. Kuta chere tu de ko chere tu. Nangphu si hem dolang pu de lake takbong thangthe pu ni pu. Nang kuta ko pen chere de, ti do muti bang bang do de di. Ei ko chere tu ko. Nangphu hem do ma ave. Ti kabu ba pu. Abilo ko ni phu si lo. Isi pet. এটা গাঁও হে আছে। সেই গাঁওটো হৈছে the গাঁও of Jesus Christ. যীশু খ্ৰীষ্টৰ গাঁৱে হয়। Lasi dak pulo isi abang arpum a-ok athan do, bonta akaprek kaprek a-ok athan hei pensi bang arpum planglo. Seta bang arpum ke isi natlo. Khristo la isi abang arpum asonthot lo. Amen. Amen. Jisu Khristo abang arpum along kacherap dolote nangli methang abang arpum kali lo. Those who accepted Jesus Christ, যীশু খ্ৰীষ্ট গ্ৰহণ কৰা আৰু তেওঁ বিশ্বাস কৰা লোকবিলাকে আলাগ আলাগ হ'ব পাৰে, কিন্তু যেতিয়া যীশুৰ লগত থাকে, তেওঁ ঈশ্বৰৰ সন্তানে হৈ গ'ল। যীশু ঈশ্বৰৰ সন্তান হয়, গতিকে আপুনিও ঈশ্বৰৰ সন্তান হৈ গ'ল, একটা হৈ গ'ল না। সেইকাৰণে যীশুৱে কৈছে, "মই তোমালোকৰ পিতৃৰ ওচৰতে মানুহৰ আগতে মোৰ ভাই বুলি মই গণ্য কৰিব কাৰণে মই লাজ নকৰোঁ" বুলি কৈছে। I am not ashamed to declare you are my brother and sister. Ne nangtum ke ne korte ingjirlo pu ne ketherak re, pipo nangtum ke ne along pen jilang pet. মোৰ লগত একটাহে আছে, একটা গাঁওহে আছে। অনেক হ'ব পাৰে, কিন্তু তেওঁ বিশ্বাস কৰা, Arnam aphan kekroi atum ke lake, akaprek kaprek ke lo don atum. Isi pet lo, Jisu along. Lapusi nangli jongsi hor jun re pote, আপুনি যদি মদ খা, মদো খায়, যীশুও খায় দে। যীশু গাঁওহে আছে আপুনি। একে বিশ্বাসীবিলাক এইটোও জানিব লাগে না। আজিকালি যীশু খ্ৰীষ্ট গ্ৰহণ কৰাবিলাকতো এইটো বিশ্বাস কোনো কৰে নাজানে, চিনি দে, masi adi, aning hang aning klem re, dam-i re, pap klem-i re, abang pen arpum pen. De? যে আপুনি আৰু মই ঈশ্বৰৰ যীশু খ্ৰীষ্ট গাঁও হয়, তেওঁ মোৰ হয়, তেওঁ আপুনি তেওঁৰ গাঁও, তেওঁৰ গাঁও হয়। Alangli abang arpum lo pulote, kopusi nangli akhei nole matha bomlo, ington bomlo. De? Cholo nangli bang hang ington bom, sorsa bom na. কেলে অন্য আপুনি গোচৰ কথাবিলাক কয় না? বদনাম কথাবিলাক কয়। ঈশ্বৰৰ শৰীৰ, ঈশ্বৰৰ শৰীৰ, যীশু খ্ৰীষ্টৰ শৰীৰ। আমি একতা। তেওঁৰ লগত থাকিব লাগিব। সেইকাৰণে গালাটীয়া 3 অধ্যায় 28 পদত কৈছে, ইয়াতে দুটা জাতিৰ ভিতৰতে কোনো একো নাই বুলি কৈছে না? না? গালাটীয়া 3 অধ্যায় 28 পদত কৈছে, যিহুদী নাইবা গ্ৰীচ মানুহ নাই, বেলেগ নহয়। একবাৰ পঢ়ি দিবনে? গালাটীয়া 3 অধ্যায় 28 পদ। নাগামিজ পৰে পঢ়ে, চব অন্যবিলাক বি জানিব পাৰে, কাৰ্বি পিনে পঢ়িব। Galatia chapter 3 verse 28. 28. Itu nimite apni ekta nokor hoile bi, aru ekta malik hoile bi, Jiwa hoile bi, aru Gentile hoile bi, mota hoile bi, aru maiki hoile bi, eku bi alag nai. Apni khan sob Krista Jisu logote mili kena ekta ase. Amen. Amen. আমি একটা হাত মাৰিব। Nangli lapen la pinso pen arloso kecheprek thangta avelo. আমি ইয়াতো মাইকী মতা নাই, নেপালী কাৰ্বি কথা নাই। ইয়াতে ইয়াৰ মতে বাইবেল আজি এই গালাটীয়া 3 অধ্যায় 28 পদত কোৱাটো, কোনোবা চাকৰ আছে বুলি চাকৰ বা ৰজা কোনেও নাই। Na. Ban amani nai, chongda chon amani puta ave dak ke. কিছুমানতো ভাবে আমাৰ খ্ৰীষ্টানবিলাকে, "মইতো একো নাজানে আৰু কি কৰিব না।" একদম মানে মনটো কিবা কৰে। দুখীয়া আছে, মইতো হাজিৰা কৰা মানুহ নাই। বৰ, আমাৰ এজনতো গাড়ী আছে নহয়, কেনেকে যাব? ভয় কৰে হো, লাজ কৰে হো। মই কোন? আপুনি কোন? আগতে জানিব লাগিব। মই কোন? Ne komatlo, nang komatlo, chechinei. Ladak kepu ateng pen Galatia angdengpi 3, 23 along kepu ateng pen ke. আমি যীশু খ্ৰীষ্টৰ লগত এক। আলাগ আলাগ নহয়। বেলেগ জাতিটো নেপালী হ'ব পাৰে, কিন্তু বিশ্বাসত নেপালী নহয়। খ্ৰীষ্টত, খ্ৰীষ্টত। গতিকে আমি খ্ৰীষ্টীয় লোক হয়। Na? Khristo along kedo atum ke Christian kekroi atum lo. Christian puke, Christian mane ki? Christian ke puke joi ke, jeta Christian ortho chini na. খ্ৰীষ্টান বুলি কোৱাটো বহুত সহজ। খ্ৰীষ্টানবিলাক যেতিয়া খ্ৰীষ্টিয়ান বুলি কয়, একতা, ঐক্যতা, অসমীয়াতে ঐক্যতা বুলি কয়, আকৌ এটা ক'ব একতা। Lasi unity থকাবিলাক কাৰণে এই খ্ৰীষ্টান বুলি কয়। Kachelangpe atum masi Christian বুলি pudam. Halabangso ahut Antioch along kardom kardi, non so atum hallelujah, praise the Lord, Arnam kardom, arlosomar atum akeng patong, fasting ke-en, Antioch. Syria Antioch, Syria Antioch nogorot. সদায় সদায় যীশু, যীশু alun kelun, যীশু কথা, যীশু গান গোৱা, আৰু সেই যীশু কথা কোৱাবিলাকে, আৰু তেওঁলোকে একেলগে থাকে বুলি কৈছে। একেলগে যায়, একেলগে খায়, একেলগে বহে, একেলগে উঠে, একেলগে প্ৰাৰ্থনা কৰে, পৰস্পৰে সহায় কৰে। সেইবিলাক দেখি অন্য অবিশ্বাসীবিলাকে সেইবিলাকতো খ্ৰীষ্টান বুলি কৈছে। খ্ৰীষ্ট কথা কোৱাবিলাকহে খ্ৰীষ্টান। খ্ৰীষ্টৰ লগত এক হৈ unityre ning isipet pen kedodun, ning isipet kachelangpet pen kedo, সেইবিলাকে খ্ৰীষ্টান। আজি আমি খ্ৰীষ্টানটো নাই, খালি নামহে ৰাখি আছে। Itum Christian, Christian pu avedetlo, pi apot amen cholo longke, pi apot ma nangli ta laphan langselet, la ta laphan langselet. Lapen chi-un-e, lapen chi-un-e. Dei. Lasi arnisi neli boni pulo. Neli mano. Tiko sar ko solo sar ho. Pi pulo. Tiko ne non nemun pi ke lake Presbyterian tiko. Neke lason denomination tiko. Baptist tiko, AG tiko. Kaprek kaprek denomination chipulo. Dei. Belek belek denomination chipulo. Lasi ne pulo, neke Roman tiko pu chipulo, kado chipulo. Seta ethe alam le lo, neke puji abangke. Denomination pen apot le nang kejok ta kali. Baptismo ke-en pen le kejok ta kali. Bonta kekroi pensi kejok. Baptismo ke angthek chot. Nangli baptisma lang luchui ke angthek chot. Pini pen ke neke Jisu Khristo abang arpum lo. Apotsi aketer adim apotsi kachecham lo. Nangli tersang lo mati di. Laso achimul along kiba lagi gol. গতিকে সেইটো কাৰণে চাফা কৰা, এইটো বাপ্তিস্ম নহয়। বাপ্তিস্ম হয়। কিন্তু বাপ্তিস্ম লোৱাৰ পাছত লেতেৰাও হৈ যাব পাৰে। এইটো সাৱধান হ'ব লাগে। বাপ্তিস্মটো এটা সাক্ষ্য যে আজিৰ পৰা মই তেওঁৰ অংগ হয়, যীশু খ্ৰীষ্টৰ অংগ হয়। যীশু খ্ৰীষ্ট abang arpum lo, pini mage athan lo, neta than lo pu, pichi pudun aphan. Kachinghon korte lapen ingjir atum. Ilitum ladak chinilo, isipet kedo ke akenangsot. এক কথাৰে, ঐক্যতাৰে থকাটো বিশ্বাসীবিলাকৰ কাৰণে দৰকাৰ। Isipet kedo ke. Nangli jongsi prekjam prekjam ase pen, prekjam prekjam alam pen nangji lo pulotangte, isipet kalidet pulote, ilitum theding thekthe. আমি ডাঙৰ হ'ব নোৱাৰে। নিজকে ৰক্ষা কৰিব নোৱাৰে। Ephesians 4:13 কি ক'লে? La ko-an ahut si anta doji lang ma pusi. Lason komantu an si dam athan athan in kedoji aphan. Ilitum akekroi lapen Arnam asopo aphan kachini pen ajok ilitum isipet plangplet tik. Lapen ilitum arta dosi Khristo akrom ajon ateng plangplet tik ke laheihe do nangji lang isipet kedoji aphan. Itum isipet do nangji. আমি ঐক্যতাত থাকিব লাগিব। কিমান দিন আৰু থাকিব লাগিব? সুধিছে ইয়াতে বাইবেলে। How many days? How many years? Peningkan ko-an atum lason kedo nangji ke? Itum ke, kechorapet, kedorapet nangji ke. De, kachinghon nangji ke, kachipi nangji, kachirap nangji ke, kardom rap nangji, ketun rap nangji, kedang rap nangji, kedang rap nangji, ningkan dun nangpo mati ko, pusi. Girja dunver un-e ko, dunver un-e ko, dun helong ko, ekdom ason ason ni girja dun ta. Matha kaselen. Ni ko-an lo nang girja dun nangji. কিমান দিন গীৰ্জা যাব লাগিব? কিমান দিন ফাষ্টিং কৰিব লাগিব? কিমান বছৰ, কিমান দিন আপুনি গীৰ্জা দিব, দান দিব, দশম ভাগ দিব লাগিব? ইয়াতে এনচাৰ দিয়া আছে না, একবাৰ পঢ়িবি নাগামিজ পৰা। এনচাৰ দিয়া আছে, কিমান দিন আপুনি এইবিলাক কাম কৰিব লাগিব? Ephesians 4:13 na? Ephesians 4:13. 4:13. 13 na? 13, 1 3. 3. মই পঢ়ি দিব, Ephesians chapter 4 verse 13. এনেকা পৰা আমি খান সব মিলি কিনা বিশ্বাস তে একটা হৈ যাব আৰু ঈশ্বৰ লগা চক্ৰা খান কে ঠিক পৰা বুজিব। আমি খান সব ডাঙৰ মানুহ হৈ যাব আৰু খ্ৰীষ্টত পहुঁচিব। আমেন। তেতিয়ালৈকে আমিতো এনেকা একতাৰে থাকিব লাগিব না। Jisu Khristo ason akethe keding akrom ajom plangplet tik tang. Alanglison plangplet tik ke itum ke ason klembom nangji lang. আমি এইটো কৰি থাকিব লাগিব না, প্ৰাৰ্থনা কৰি থাকিব লাগিব, একেলগে, একে মনেৰে, একে জাগাত গোট খাই থাকিব লাগিব না। সেইটোৱে কৈছে। Ladak lasonsi itum thanlo ke ete. Ami endak si dora rap nanglang. Ningkan lo girja dunpo ne. Ningkan lo girja dun nangji. হা? এইটো নহয়, যেতিয়ালৈকে আপুনি যীশু খ্ৰীষ্টৰ দৰে নহয়, तब तक एक साथ रहने पड़ेगा। ঐক্যতাৰে, একতাৰে থাকিব লাগিব। কিমান দিন বুলি সুধিছে? কিমান দিন একতা থাকিব লাগিব? যেতিয়ালৈকে তুমি যীশু খ্ৰীষ্টৰ দৰে নহয়, যীশু খ্ৰীষ্ট abang arpum ason ningkan lo nang ko-an lo lason kachelang dun nangji, ningkan lo girja dun nangji, kacharju anta kethak ke, nang Jisu Khristo ason plangplet tik. Nangtum chelangver nangji lang. যীশু খ্ৰীষ্টৰ দৰে যেতিয়ালৈকে নহয়, পূৰ্ণ নহয়, পৰিপূৰ্ণ নহয়, তে तब तक an, itum dora rap nangji lang pusi. আমি যীশু খ্ৰীষ্টৰ লগত থাকি আমি পৰস্পৰে আমি একতাহে আছে বুলি ভাবিব লাগে। Itum lake Jisu Khristo along chelangpet si itum non ke lake Ingtipi, lake Hansepi, kachi-un-e lason avedet nangpo. Di. Lake akur kangdei, lake akur kangtui, la itu tu Nepali, itu tu Karbi, itu Adivasi, এই বিহাৰী, এইটো কথা বাদ দিয়ক। আমাৰ সহভাগিতাটো যীশু খ্ৰীষ্টৰ লগত সহভাগিতা হ'ব লাগিব। যীশু খ্ৰীষ্ট pen nangchetangsi nangji. Second point. Kekroi atum isipet kedo raprap thekji aphan ke ilitum kopilo klem nangpo. ঈশ্বৰে কৈছে, "তোমালোকে মোৰ শৰীৰৰ অংগ হয়।" কিন্তু ঈশ্বৰৰ লগত কেনেকা অংগটো হ'ব লাগে? Kosonsi itum dak ke nangcherap nangji ma pu abang koson. Kacherap nangji ma, কেনেকা আমি থাকিব লাগিব? কেনেকা তেওঁলোকৰ লগ হ'ব? কেনেকা এই একতাটো থাকিব? সেই একতা থাকিবৰ কাৰণে আমি fellowship-টো ডাঙৰ কৰিব লাগিব। Chingrum pen ni, kachingrum. Kachingrum pado ni. Lasi hodai ta itum, আমাৰ মণ্ডলী, সৰু মণ্ডলী আছে, জায়ন মণ্ডলী, আমাৰ কালভাৰী মণ্ডলী। হ'লেও daily gathering থাকে। Prayer, না? Gethsemane night, গোটেই ৰাতি প্ৰাৰ্থনা কৰা। Sunday, Wednesday, Thursday, যি পায়, সময় পায়, গোট খোৱা, fellowship, that is the fellowship. Kachingrum hedi pado ni. সপ্তাহত মাত্ৰ এবাৰ যদি আমি gathering হয় নহয়, আমাৰ ঈশ্বৰ ইচ্ছা আছে, কিন্তু চয়তানৰ ইচ্ছাটো হৈছে কেনেকা তাক আমি ছিঙিব পাৰে, একটা থাকিলে ছিঙিব পাৰে। Ehong wer podi opeji mati. Laso chance nangke-endun. Laso chance si Soitan nang-endunji. Itum kachelang, akachingrum, Soitan tu ভাল নাপায়। কিন্তু ঈশ্বৰ tu ভাল পায়। গীতমালা 119 নম্বৰ, 119 নম্বৰ, 63, 63. Lun 119 aningso 63 along pisi pulo. Nangphan kangduk atum an lapen nang aron heihei kekroi atum an ajirpo lo. Malo ajirpo. La lun ketok ma. না? কাৰ বন্ধু হয়? তেওঁ কৈছে, "মই তেওঁলোকৰ বন্ধু হয়।" একটা নাগামিজ পি পঢ়িব পাৰে না, এইটো লগতে আছে। 119:63। 119। Psalm না? Psalm. Psalm. 119:63 verse. 119. 119:63, 43. Verse 3, 63. 19:63 না? Jun manu khan apni laga niyom khan ke mani kena thaki ase, aru jun manu khan apni laga kam kuri kena thaki ase, ami tai khan sob laga sathi ase. Amen. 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 আপুনি কাৰ সাথী আছে অ'? হা? আপুনি কাৰ সাথী আছে? Nangli komat ajirpo lo, komat ajirpi lo nangli non ke ante? Pap keklem ajirpo ma? Besa keklem ajirpo ma, ajirpi ma? Kachonghu ajirpi ma, kachingkino ajirpi ma, kadokave ma? Bonta hastro along pulo, neke latum anta lason atum ajirpo lo pu iti pu. Komat atum ajirpo lo? Nangli keplangji ning hang ke. Ladak kepu ateng ke nangphan kangduk kardom atum. Nangphan nang aron heihei. Bible alam kekroi atum. Bible alam kekroi atum. Ne ajirpo lo pusi nangli chipu thekji ma? Nangli kosonsi chipu thekji ma? আপুনি ক'ব পাৰিব নেকি, মইতো, হে, যোনে ঈশ্বৰক স্তুতি কৰে, প্ৰশংসা কৰে আৰু ঈশ্বৰৰ আজ্ঞাবিলাক পালন কৰা মানুহবিলাকৰ মই তেওঁলোকৰ বন্ধু বুলি আপুনি ক'ব পাৰিবনে নাই? এতিয়া যোনে গীতমালা লিখিছে, সেই লিখকে এইটো কথা কৈছে। যিবিলাক আপোনাক ভয় কৰে, যিবিলাক আপোনাক স্তুতি কৰে, nangphan kero karcho atum aphan, lapen nang ajutang aron kekroi aphan, nanglam kangthir Bible alam kekroi atum aphan, যীশু খ্ৰীষ্ট বিশ্বাস কৰা লোকবিলাকৰ, তেওঁ স্তুতি কৰাবিলাকৰ বন্ধু মই হয়। তেওঁলোকক মই ভাই ভাল পাওঁ। তেতিয়াহ'লে আপুনি কেলে আপোনাৰ ওচৰৰ বিশ্বাসীক ঘিণ কৰি আছে? তেওঁতো বিশ্বাস কৰিছে না, তেওঁৰ বন্ধু হ'ব লাগিব না, fellowship. Tangte nangli ta kekroi abang lo ke ante nangli pen lata isipet dun-e. Nangli ta aphan chinghon nangpo. Malaki 3 অধ্যায় মই শেষ কৰিব বিচাৰে আৰু বেছি পদ, এক, দুই, তিনিটা পদ পঢ়িম, তাৰপিছতে আমি শেষ কৰি দিম। পাইছে নেকি? মালাকি 3 অধ্যায় 16 পদ। Fellowship, chingrum nangji itum, kachingrum. Nangli komat ajirpo lo, kero karcho atum ajirpo lo, dei ma. Arnam alam kekroi atum ajirpo si dei ma, Arnam alam karjuji ninghang ajirpo atum lo dei ma, nangli ninghang lo dei. Dei. No, no, ma. পাইছে? Last, Matthew. Malaki. Malaki. 3:16. 3:16. তেতিয়া যোন মানুহ khan Jehovah ke ভয় কৰে, tai khan ekjon dusra jon ke কৈ আছে, আৰু Jehovah tai khan laga kotha khan শুনিছে, tai laga agete ekta kitab ase, jun kitab te bi itu manu khan laga naam likhi kena ase, jun khan Jehovah laga kotha mani kena thake aru tai ke sonman kore. সন্মান কৰে না? Amen? সন্মান কৰে। Itum ke pilo Arnam alam karjuji atum te, girja dunji atum te, kardom atum te, bonta dak pu ateng la kali. Ne ke halatum alongsi chelang nangji, komat alongsi lang nangji. Mo pe pu so sa si arlosomar kok chu longle, pisomar kekrang ling vangpo, horok chopo. Lapu ke pinasong nangchechokdun tahai lo, secretary kali. Lapu anta dodo pen hadi monit atum hadi. Lason do. Athe lasi lason ke klemkledet nangpo itum. Kate itum ta hadi klemkledet nangji. Bonta itum keklem nangji abang ke lalo. Kadokave ta isipet. Itum isipet. Itum keklem nangji isipet. Kedam nangji isipet. Akimi, arloso pinso pu alam avelo. Itum kekroi atum an ke isipet. Kekroi atum alongsi nangli chelang nangji. Kekroi atum along, your fellowship must be among the believers and with the believers. আপোনাৰ সহভাগিতাটো, fellowshipটো কাৰ লগত থাকিব লাগিব? Nangli kachelang, komat chelang nangpo ma? Chelang me, nahok chelang me te ma. Ahok lo, bonta nangli komat along chelang nangji ma? Kachonghu along chelang nangji te, nangli chonghupo. Dei. Nangli si baisa keklem ber muni pen che, nangli chelang te baisa klempo, non along ke la phone pen lok lo, non along ke, pen nangli chiti, piso chiti. না, আজিকালি divorce হৈ যায় না, ফোনৰ পৰা। হে? মাইকীটো ক'ব, "এইটো নেপালী আছে, এইটো মণিপুৰী আছে।" পিছতে মণিপুৰী ভাল পালে মণিপুৰী মণিপুৰী যাব, নেপালী নেপালী মাইকী লগত আহি যাব। Divorce হৈছে নে নাই? এই ফোন লগতে। এইটোতো বেয়া সংগঠন না, বেয়া, বেয়া। Example হিচাপত কৈ আছে। মই খালি example-এ কৈ আছে, আজিকালি কাৰ্বি আংলঙতে হৈ আছে না। অকল কাৰ্বি আংলং নহয়, বিশ্বতে হৈ আছে। গোটেই জেগাতে হৈ আছে। খালি ফোন। আপুনি ফোন friendship হ'ব। Wrong number লগতে partner কৰিব নেকি? কৰিলেতো আপুনি wrong number-টো আহি থাকিব না। একদিন মই কি কৈছে, মই তাই ইয়াত বি কৈছে, তাতে wrong number আহিছে, ডিব্ৰুগড়ৰ পৰা। মই কৈছে, "Hello" বোলে। "I love you" বুলি কৈছে। তাৰপিছত সুধিলো মই, "আপুনি কাক I love you কৈছে?" "বা, আপুনি এনেকুৱা হৈ গ'ল নেকি? আপুনি গুৱাহাটী বহি আৰু মোক এনেকুৱা কথা ক'ব পাৰে নেকি?" মইতো গুৱাহাটীত নাই না, wrong number আহি গ'ল মোৰ তাত। তাৰপিছত যদি মই কওঁ, "অ, মই ভাল পাওঁ, I love you" কৈ থাকিলে তো ফোন কৰি থাকিব না। তাৰপিছত নালাগে কৈছে। আৰু এইটো wrong number, মই কৈছে। এইটো wrong number, মইতো reverend মানুহ আছে। আপুনি কাক বিচাৰিছে? মই তাইকে কৈছে। পিছতে তাই আকৌ ফোন কৰিছে, লাষ্টতে ফোন কৰিছে, বোলে, "ক্ষমা কৰি দিব ছাৰ" বুলি কৈছে। যদি আপুনি সেইবিলাক যদি পৰা যদি আঁতৰি যাব পাৰে, যদি আপুনি সেই ভয় কৰাবিলাক, ঈশ্বৰ ভয় কৰা মানুহৰ লগত থাকে, আপুনি ঈশ্বৰৰ লগতে থাকিব পাৰিব, fellowship থাকিব পাৰিব। Matthew 24, chapter 24:15 te likha ase. Dei. Halatum kachingki kachingvai ahut Jisu amethang halatum adung pateboklo. Lapen halatum pen damrappetlo. Jisu to fellowship lage. Jisu to apunar logot fellowship lage na. Jisu to nangli pen kachelangpet kedo rapet mane ning kehang. Dei. Neli ta, nelitum aphan ke bang nangkepu hedi, penang so aphan hedi, amar maiki mota tu ASDC buli koi. ASDC je lora suali, lora aru suali na. Osu thing be. Eitu buli koi, amake. Eta Congress party tu eneka koise amake. Congress party bilake koise, "Hei, tu ASDC ahise," buli koi. Karon ami maiki mota jai na. Penang so damdam mati. No dam, penang so si damdam. Asi bro, ho, ho, ASDC tu ke bang. Ate bang, ate penang so dam dam chom ti. EM hem dam seta, ma political leader hamani dam pre ni. Penang so dam ko dam rap rap ti. Amatsi mui tum ke lati ASDC ke bang buku. Karon ki mur maiki mur logot thakibole ichha ase na. Moi bi tar logot thakibole ichha ase. Alangli neli pen kedo rapet ning hang, neli ta alangli pen kedo rapet ning hang. Alangli neli along kedun nangkedunji hang, lapen neli ta alangli along kedunji ning hang. That is called fellowship. আমি একেলগে আপোনাৰ লগত আহিবলৈ ইচ্ছা আছে, কাৰণ আপুনি ভাল কথা কয়, আপুনি প্ৰাৰ্থনা কৰে, আপুনি মৰম কৰে। সেইটো নিমিত্তে যীশুখ্ৰীষ্ট ঠিক তেনেকুৱা বিশ্বাসীৰ লগতে তেওঁ থাকিবলৈ কাৰণে ইচ্ছা আছে। আমেন। যীশুখ্ৰীষ্ট আপোনাৰ লগত থাকিবলৈ ইচ্ছা আছে, আপোনাৰ লগত সহভাগিতা কৰিবলৈ ইচ্ছা আছে। পাঁচনি কৰ্ম 2 অধ্যায় 42 পদত কৈছে, "Kekroi atum ketoitang atum along charlidunbom, chingrumdunbom, kachingrum a-an chodunbom, lapen Arnam kardom o-edetbomlo." পঢ়িবনে? পাঁচনি কৰ্ম 2 অধ্যায়, Acts, Acts chapter 2, verse 42. এইটো ডাঙৰ কথা আছে আমাৰ বিশ্বাসীবিলাকৰ। Kekroi atum aphan alam, kethetang alam kethanlo. শেষ কৰিব পাৰে। 2 verse 52. 42. 42. Chapter 2, verse 42. 42. Tai khan chela khan pora kotha khan ke janise, mondoli te thaki ase, aru eki logote Isor laga naam te Probhu bhoj khaise, aru pura homoy te prarthana korise. Amen. Amen. Praise. সেইটোৱে কয় Christian fellowship, যীশু খ্ৰীষ্টৰ ফেলোশ্বিপ। যীশু খ্ৰীষ্ট আমাৰ লগত থাকিব বিচাৰে, তেওঁ আমাৰ লগত আজিলৈকে থাকি আছে। প্ৰভু ভোজ মানে কি? ঈশ্বৰৰ সন্মুখত, অংগনত, যীশু খ্ৰীষ্ট angno itum alangli pen akechorarap, akechorarap hasi pudam. Hemphu an kecho ke lake Jisu Khristo pen itum dorapet, ingni rapet, akechorarap, akechorarap hasi dak peklanglo. Chipatha damlo. আমি পদত মনত পৰিছে, we remember Jesus died on the cross. Jisu Khristo thengpar pa tak sadelo, তেওঁ ক্ৰুচত মৰিল। সেই কথাটো আমি অনুভৱ কৰিবৰ কাৰণে এই শিষ্যবিলাক আৰু বিশ্বাসীবিলাক তেওঁলোকে দৈনন্দিন গোট খাইছিলে। Latum arnivang arni chingrumsi, alangtum chorarap, chethanarap, ardom raprap, Hemphu an chorarap, itu Bible mote. Itum akechelang. Christian atum akechelang pen ke akenangsot. Christian kekroi, Jisu Khristo kekroi atum an kechelang pen ke akenangsot. কিমান কষ্ট হয় না? মই কৈছে না, দিদি, আপোনালোকে থাকিলে তুই ভাৰ পৰা থাকিবি, নহ'লে ইয়াত থাকিব। একজন থাকিলে না বেছি দুখ আছে, পিছতে দুখ হ'বতে সহায় কৰা মানুহ নাথাকে। অকলে। ইছ জুডাছ ইস্কৰিয়ত তেওঁ পলাই গ'ল, তেওঁ নিজকে ফাঁচি দিলে। কেলে? তেওঁৰ সহভাগিতা, যীশুৰ লগত সহভাগিতাটো নাথাকে। চাব, Jisu Khristo pen chelang pepede apot Judas Iskariot ke alangli methang ma chepathilosi, abidi avedetlo, alangli chepathilosi, alangli akethusi, nangklosi, alangli ke apong hangdaklo. Bible si itum an thanlo, Bible-ত কৈছে। তেওঁ নিজকে ফাঁচি কৰিছে, suicide। তাত পুচি গ'ল, পুৰি গ'ল, তাৰ পেট ফাটি গ'ল। কিন্তু যিবিলাক যীশু খ্ৰীষ্টক বিশ্বাস কৰে, যীশু আপোনাৰ লগত থাকিব বিচাৰে, আপুনি তেওঁৰ লগত থাকিবলৈ ইচ্ছা কৰিব লাগে। Nangli ning hangve. Lahelo. Gotike neli akipudam alam ke lapuson helo. Labangso pen ajok ilitum cherap seroi longpo. Fellowship থকাৰ পৰা আমি পৰস্পৰে সহায় সহযোগিতা আগবঢ়াব পাৰে। Atheke neli amethang akekroi pen ajok nanglitum aphan lapen nanglitum akekroi pen ajok neliphan ning pathe unpo. Amen. Amen. মই যিটো বিশ্বাস আছে, আপোনাৰ যিটো বিশ্বাস আছে, মোৰ মৰম আছে, আপোনাৰ মৰম আছে, সেই পৰস্পৰৰ মৰম পৰা আমি উদুগুনি না, encourage, we exhort, encourage হৈ যায়। আমি খ্ৰীষ্টান জীৱন কেনেকা ডাঙৰ হ'ব লাগে, এনকাৰেজ হৈ যায়। যদি আজি যদি কোনেও আপোনাৰ খ্ৰীষ্টান হৈছে, আপোনাৰ ঘৰত কোনেও নাযালে, আপুনি দুখ লাগে। ঠিক তেনেকুৱা, যীশু খ্ৰীষ্টৰ লগত যদি আপুনি নাযায়, যীশু খ্ৰীষ্টৰ দুখ লাগে না। যদি যীশু খ্ৰীষ্ট আমাৰ, মোৰ লগত নাহে, এইটোও দুখ আছে না। Lasi Christian atum ke jongjung akam kali, jongjung kali. Lapusi Jisu Khristo akekroi atum aphan ke itum isipet pen dora rap nangji, chelangpet nangji, aru Jisu Khristo আমাৰ লগত থাকিব, আৰু আপুনি যীশুৰ লগত থাকিব, তেতিয়াহ'লে সেই দিনটো মহান দিন হ'ব আৰু আনন্দময় হ'ব। Itum ning arongpik arni plangpo, Arnam anong pathe arni plangpo, ajat akam ta un-et, ajat akam ta klem un-et. আমি সকলো কাৰ্যত আমি সিদ্ধ কৰিব পাৰে, কাম কৰিব পাৰে একেলগে। অকলে হ'লে নোৱাৰে, কিন্তু আমি যেতিয়া যীশু খ্ৰীষ্ট নামত যদি আমি একেলগে থাকে, একে পৰিয়ালৰ নিচিনা থাকে, তেনেহ'লে ঈশ্বৰে আমাক আশীৰ্বাদ দিব। যীশু খ্ৰীষ্ট বহুত আনন্দ হ'ব আৰু আপুনিও আনন্দ হ'ব। আমি একেলগে স্তুতি কৰিম।